Аԥсни Болгариеи рнаплакыҩцәа рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә еимадарақәа рышьақәыргылареи рырҭбаареи роуп хықәкы хадас ирымаз Болгариа имҩаԥгаз аиԥыларақәа. Аҩгангьы рыхәаахәҭра-аглыхратә палатақәа реиҳабацәа Тамила Мирцхәлааԥҳаи Иван Табакови Варна ақалақь аҟны имҩаԥысыз реиԥылара иалахәын аусҭкылара знапы алаку ауаа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еизаз идырбан Аԥсны аекономика, атуризм, аинвестициа рхырхарҭақәа рыла иамоу алшарақәа ирызкыз афильм. Уи аӡыргара аамышьҭахь ирацәоуп аҳәаанырцәтәи аусҭкылаҩцәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа. Дара зҿлымҳара ду аарԥшны изызҵаауаз иреиуан ҳтәылаҿы изызҳауа ашәырхкқәа ҳәа азгәарҭеит аделегациа алахәылацәа. Ҳара идҳарбеит Аԥсны иазкыз афильм, уи афильм кьаҿ иҳазҳархиеит ахәаахәҭра-аглыхратә палата. Иҟан издыруаз ҳҳәынҭқарра, аха еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳарҭон. Иазгәасҭар сҭахуп, даараӡа аинтерес шрымаз ас еиԥш иҟоу абизнес напы алаку ауаа ҳара ҳҳәынҭқарра аҭаара. Нас абри ашықәс инҭагӡаны. Ҳаиҿцәажәеит иара убасгьы еиуеиԥшым анаплакқәа раартра. Идуу, нас, еиҿаҳкаара ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоу анаплакы, ашәырқәа, иаҳҳәап, аекзотику ашәырқәа, дара Болгариатәи аџьармыкьа азыҳәаны, иаҳҳәап, афеихоа, иара убасгьы ацитрус ашәырқәа ҳҳәома, ирылху еиуеиԥшым ашәырқалмыжьқәа. Иара убас Болгариатәи аекономикатә наплакы хаҭалатәи еидгыла иҟанаҵаз ааԥхьарала, Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата аделегациа аҭааит ареспублика аҳҭнықалақь Софиа. Уаҟа Тамила Мирцхәлааԥҳаи Болгариатәи аекономикатә наплакы хаҭалатәи еидгыла амаӡаныҟәгаҩ хада Виолина Наковеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиԥылараҿы зегь раасҭа иазгәаҳҭаз, иаҵаҳшьыз хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит дара рделегациа ҳара ҳҳәынҭқарра аҭаара, идуу аделегациа, раԥхьаӡа акәны уи ҳара ҳекономикатә мчхара аҭҵаара азыҳәан, нас ҭагалан аҩаӡара дуны. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа уи ирымоуп аҵак ду, избанзар Болгариатәи аџьармыкьа уи даараӡа идууп. Аԥснытәи аделегациа алахәылацәа Болгариа рыҟазаара иалагӡан имҩаԥысит хырхарҭала еиуеиԥшым, зымҽхак ҭбаау анаплакқәа рхаҭарнакцәеи дареи реиԥыларақәа. Урҭ рҿы ишьҭыхын ҳтәыла иахьаҵанакуа аҩгангьы ирзыфеидоу анаплак ҿыцқәа раартра азҵаарагьы. Иара убас ареспублика ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакцәа идырбан Болгариатәи аҩыҟаҵарҭатә наплакы Вилла Террас аусура. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.